Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani abushengi zidosha nezidoshakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashengi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Thokozani bethunana zilondlo ezinkulu makhosi amakhulu bayede lisedi khanya camagwiyi bethuni yabhotisa le ntwazana qobokazana lakwabhuvula ntombi yasegilentoni uyayiva ke umhlaba wasetyhume yava idorobhu lidike asikho lapho niyandazi mos ekugqibeleni bandingubani but nje wethu khubona guys i-recession kubi kushubile izinto ziduru yayiva ke yewethu kunzima people can't pay for consultations I'm having a lot of people kufuna ndibenzele ii-favors I'd be like okay come tumntayi sezawuqokelela mama ntoni but ububona uba umntu usengxakini yi-recession guys okanye aze umntu for a consultation sibone ingxaki uba iphi but akwazeki you understand ukuvula itasi because wow imali ayikho kunzima guys kunzima. But I'm feeling generous, you understand? It's the festive season and I really am feeling generous. We are at like almost at the end of 2023. I want you to remember me. Ndifuna nindikhumbule nango 2024 into yoba ndingulamamzo uhlala athi ina tata ufake epokothweni. Ayiva ke ndifuna guys sithethe ngamayeza, you understand? Basic man. Sikhona izinto ezingadingi iqhwele, sikhona izinto ezingadingi itasi enzima kaNonkwenkwezi. Khona ukuthi yes unomgqwaliso guys, okay wakho kubethe you understand? Bethe below the belt. Uyayiva ke unukusela ikaka yenja apho uhamba khona because wow ukushaya ngesichitho udinga itasi ke ngoku unfortunately, you understand? But bekhona into yoba hayi mandidinga ilakha, you understand? Intlahla yam mva nje iske yanguphunyuka bamphethe, you understand? Angaske nje ube nayo indlela, you understand? Sikhona izinto guys manyani ke ngoku ekufuneka nje ube lapha, you understand? Zaporopopu uzazi nje into ezimbalwana into yoba xa kuso, you understand? Just i-balance, achieve i-balance, spiritual balance, wholesome balance, you understand? Ubomi bakho so that ilakha, you understand, your blessings or mother luck should find you at the correct address ngamaxesha onke, you understand? How can we achieve that? Sikhona izinto man endazifunda nami ndingekathwasi ezinye zazo, you understand? Because lulwazi nje man. Remember amakhwenkwe thina ke sisakhulu ufumanisa into yoba kudlalwa ngathi wethu kuyagqulwa umntu uyapractice apha kuthi ugqula, uyayibona laa nto. It's not like ukufuna nyani but nje ufuna ubona into yoba emantombini, you understand, ulwimi lakhe lushelela kangakanani, you understand? Babeqhathana ke bephana umlomo mnandi. Ubuyalaze laqili kuthiwa ngumlomo mnandi. Umlomo mnandi ngumthi guys okhoyo manyani and umnandi utaste mnandi, utaste sweet, you understand? I know mna because utatam andisakhangela umsebenzi ngoko ugqiba kwam esikolweni. Utatam xa ndisiya kwi-interview andiqhephulele into endandingayazi nam athi faka phantsi kolwimi, ndifake phantsi kolwimi. I know nam into yoba yayingulomo mnandi, you understand? Faka phantsi kolwimi lo mntu uthetha naye amazwi ayashelela, you understand? Into ethethayo ivakala inencasa. Umlomo mnandi uyakwazi nomgreyitha uthini umhlafune nochepisi xa usithi uchepisi wakho nalaa mgubo wakho kamlomo mnandi dibanise nochepisi wakho uzihlafunele. Uya kulo mntu mhlawumbi ufuna kuboleka imali, you understand, umntu wakho mani, you understand, ubumoshile ngoku ufuna ulungisa izinto, you understand, ukuze uvakale kamandi. Okanye ufuna ucela imali yentloko, uyayiva ke ithi mlomo mnandi uzicela uchepisi wakho kamandi njengelady unqamfaze nje kakuhle. Yayiva ke uyazi uyakwazi nofutha ngomlomo mnandi ngoba ngumntu wentlahla, udibanise kwizifutho zakho zentlahla. Uyeva ke ngoku ndicela mna yafuna ndibalela amayeza entlahla, uyayiva? Ndiyatwera namhlanje andiyazi ngathi nditheni, uyayiva? But ke kufike esasihlole sinolwimi thini ndinixelele mna mamela mani fumana uvela bahleke, uyayiva ke ngoku? Ukhangela umkhanya kude, uyayiva ke ngoku? Ukhangela umavula kuvaliwe, uyayiva ke ngoku? Uthi mlomo mnandi phakathi ubone into yoba iintlahla zakho
uyayiva ke qha uzuyazi into uba uzawufunwa ngapha nangapha. But ke le mithi ndithetha ngayo ayisebenzi for abantu asebenawo umgqwaliso. Uba ngulaa mntu unokuselwa ikaka, uhleli nje wena uva ikaka yenjenukayo, zazi ke sisi into yoba kuphandle kuwe umgqwaliso uphakathi kuwe. Uphupha amakaka, uphupha amasele, uyayiva njalo njalo, unomgqwaliso sisi. Le imithi ndithetha ngayo yeyabantu abazipholeleyo abangekabi nazo ezo ngqinamba zemigqwaliso. Ndisathethe ke ngomlomo mnandi. Ndakubalela ke uba uyibambanga laa pati le bendiwadwelisa andizubuyela phaa. Sithembo silibhaso eli, masikhe siphinde elesibini. Uthathe ufake epokothweni. Funa inceba, bukhuve ngeze kuthiwa yinceba. Ngumthi apha ongathi yingca. Yayiva inceba ibhityile, zintswazana ezibhityileyo. Funa inceba mntanam. Inceba nayo uyayihlafuna okanye uyifake phantsi kolwimi. Uyayiva ke ngoku, funa ucela imali emntwini wakho, akabheji umntu wakho. Uyayiva? Ikhona laa gengi ingabhejiyo. Uyayibo? Ezaa nto zineentloko ezilikhuni ngathi ngulaa tata ku-Instagram nakuFacebook kuthiwa ngu-Uncle Tops. Ndinamjonga laa bhuti ndifumana uludidi loba akabheji lo. Lazodidi wakhe andiqondi uyabhejwa. But anyway, uba unodidi ke uyaunderstand, umntu onentloko elikhuni, mtyele inceba, hlafuna inceba okanye ufake ezifuthweni zakho inceba. Weva amagama amayeza. Uyayiva? Uyaliva mawuzi nawe eli gama inceba. Makabe nenceba umntu ojongene naye ngelo xesha. Uyakwazi uyigreyitha ke nayo inceba, uyikhande ibe fine, uyigalele phi kwinto oyithambisayo. Even umlomo mnandi uyakwazi ukugreyitha umlomo mnandi. Zonke naba vele abahleke ndithetha ngabo, ukhande kube ngumgubo fine. Uthini ufake kwidoni yakho, aqueous cream, whatever loo nto uyithambisayo. Uyayiva? Qha ingabi into oyithambisa everyday, uyithambise ngeentsuku ezithile ofuna intlahla ngayo. Uyayiva? Thatha ke ngoku, masiye kwelesithathu ke ngoku. Ndithe umlomo mnandi ndathi inceba. Uyayiva? Iba nayo umayisake. Umayisake nayo luswazana nje oqhephula, hlala epesini, makube khona epesini yakho. Uyayiva? Umayisake xa uzawuphuma usendaweni ongayiqondiyo kakuhle, iba nomhlehlo ohlale unawo. Umhlehlo linqatha le, uyalazi, wayawazi mani umhlehlo, uphume egusheni okanye ebhokhweni. Uyayiva? Useyive laa mhlehlo. Uyayiva? Okanye amanqatha ezintso, amafutha ezintso. Uyayiva ke ngoku? Okanye uba kuxhelwa ke kokwenu, asiyazi kaloku uba kutheni ningazuxhela kokwenu, kodwa ke masithi akuxhelwa kokwenu, zithengele ke amafutha masithi inyama yehagu enesipekre. Utshise la mafutha kwesaa sipekre, amafutha akhona uwaseyive. You understand? Udibanise namafutha enjayo lwandle, ayathengwa ke wona ke nasekhemesti ungawafumana. Xa uzaya kuloo ndawo uthi cobho umayisake wakho, olwaa swazi lakho, olwaa khunana likamayisake phaa kulaa mafutha. Uyayiva? Utshise noba kusekhandleleni, wawugqiba uqwela phezu nweleni, ukrwela phezu nweleni. You understand? Gxotha imimoya nemdaka, imimoya engendawo. Uyayiva? Lokugqibela ke ngoku masithethe ngoRosalina. Ukhona umthi okuthiwa nguRosalina, lixolo apha, ndiyakuxelela. Elaa xolo ngunozimanga wexolo. Uyayiva ke ngoku? Greyitha uRosalina, unuka spice, unuka kamandi. You know, bu-cinnamon spice, andiyazi uba ndingayichaza njani, but sisifutho esinamandla uRosalina. Ungambaqi ngoba unewozawoza. Ifana naleya bendikhe ndayibala ndathi ngumkhanyakude. Ungawubaqi umkhanyakude ngoba uba kuyaduduma inene nezulu lingakubetha. Kaloku you understand? Uya-attract. Uyayiva ke ngoku? Masiyibeke kuloo ndawo. Thank me next time. Uyayiva? Please do thank me xa ulungele. Bye bye. Ciao. Next time.